Президент Бибылты Анатоли амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хуыгаты Ростикимӕ бабӕрӕг кодта Къуайсайы горӕт ӕмӕ фембӕлд цӕрджытимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ӕмӕ Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Геннадий. Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ацӕугӕ азы декабры мӕй цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд кӕй цыд хицӕн цардуагон фарстытыл. Уӕд размӕ ӕрцыдысты хицӕн фарстытӕ, кӕцытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады архайды фӕдыл. Президент ӕрдзырдта республикӕйы тыхон структурӕты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз январы мӕйӕ фӕфылдӕр уыдзӕн уыдон куыстмызд. Уый ма бамбарын кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕлон бадзырдыл нырма хъӕуы къухтӕ бафыссын, фӕлӕ кусджытӕм фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ уӕлӕмхасӕй цы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлы, уыдон дӕр сын фыст ӕрцӕудзысты. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл дӕр. Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта 2012-ӕм 2025 азты ног социалон-экономикон программӕйы фӕдыл. Уый бамбарын кодта, ацы программӕйӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады минӕвӕрттӕн сӕ бон спайда кӕнын куыд у ӕмӕ иумиагӕй сисгӕйӕ программӕ республикӕйӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕн, уыдӕтты фӕдыл. Допустим, завод кӕныс ӕхсыр. Ӕхсыр завод нӕ фӕлӕ кодта, йӕ уӕййӕ кӕныс, нӕ? Уӕд дын сӕмӕ ӕнцондӕр уайы, уый тыххӕй дын хицауад хӕссы иу литр ӕхсырӕн фиды иу сомӕй ӕртӕ соммӕ. Простой пример. Ну, это же нормально. Фос кӕныс, допустим, фосы. Вот, допустим, дӕ фӕнды саразын дӕ сысту, дӕ фӕнды балхӕнын. Мӕ дын ӕз журын, хорз, дӕ сыстурӕй дын астыз мӕ хуыддӕг ӕлхӕнын. Ызын ӕлхӕнын. Ды де хсӕ бахарскӕ, хӕусы дыууӕ стурыл, ӕмӕ ма дын шы гӕнӕн ис? Нӕ, кӕд ма дӕ ноджы фӕнды балхӕнын, уӕд, пожалуйста, балхӕн. Кӕннод та сыхсакомӕ баххуыс кодта Исӕусы асты стурыл, уымӕй дӕхи хъуыддаг размӕ фӕкӕмӕ ӕндӕр исты ноджы сараз сӕмӕусы дӕ цы стур кӕм уой, кӕнӕ суой. И вот такие программы, которые действительно уже направлены на развитие уый субсидия, ушехсырӕнӕй хуыйны субсидия. Уыцы азты цурӕн хуыйны кредит. Стӕй кредит мах Хъуыды кӕн кредитыл, куы хъуыды кӕнӕм, уӕд о, уыцы кредит, там, 15%, там, 60%. Нӕ, мӕнӕ ерын шы кредити, допустим, мӕнӕ шы фонды поддержки малого и среднего предпринимательства у 5%. Мам дӕр 5%-ӕй 5%-ӕй уӕлдӕр нӕ уыди. Ӕрӕмбырдуӕвджыты фарстытӕн дзуаппытӕ дӕтгӕйӕ президент банысан кодта, зӕгъгӕ, зоны Къуайсамӕ змӕст нуазыны дон кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты 2023 азы Къуайсайы арӕзт ӕрцӕудзӕн 80 фатерон цӕрӕн хӕдзар. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй Джоджорайы цӕугӕдоны былтӕ сфидар кӕныны фӕдыл куыстытӕ адарддӕр кӕной. Вообще берегоукрепление – это дорогое, на самом деле очень дорогое удовольствие, но в финансовом плане. Мӕ ныхас кодтам как раз мӕ афтӕ саразӕм на 50 метров, 60 метров, кӕнӕ 100 метров, чтобы ежегодно вот эти 100 метров, 100 метров они делались. Каждый год, если нам делать, допустим, по 100 метров, 50 метров Ушердгейфорс, 50 метров Ушердгейфорс, я думаю, что за 3-4 года мы фактически все русло закроем. Будем делать это Хидер. Это же шикарная зона. Вернунка сараза допустим, вообще берегоукрепление. Веден ялыварс, ныккалмӕ кӕйас бынаты, паркы бынаты, Президент ӕрдзырдта мидӕггагон политикӕ ӕмӕ республикӕйы президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл дӕр. Ӕппӕты сӕйрагдӕр цы фӕнды ӕвзӕрстытӕ ма уой, уый у сабырдзинад. Ӕппӕты фыццагдӕр ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у, цӕмӕй хӕсы ӕвзӕрстыты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕр кӕцыдӕр кандидаты рдыгӕй чидӕр кӕцыдӕр, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ ма знаг кӕнӕм. Кӕрӕдзийӕн уыцы хъуыддагыл ма фидис кӕнӕм. Кӕрӕдзийӕн ныхасӕппарӕнтӕ ма кӕнӕм, мӕ дӕ кандидат афтӕ у, мӕ дӕуӕн дӕр афтӕ у. Ӕз ын ӕй комкоммӕ зонын, иу кандидат дӕр мӕнӕй райдайгӕ. Иу кандидат дӕр уый аргъ нӕу, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи хсӕн суой. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Хуыгаты Ростик дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй ӕрцыд, уый. Ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта 2005 азы Самара ӕмӕ Бибылты Анатолийы ӕрцыды хабар. Самарайы област сӕттӕ у ӕмӕ 3 миллион бутылок сӕн уырдӕм арвитӕм. Хуыгаты Ростик ма радзырдта, йӕ зӕрды кӕй ис Къуайсайы цы донӕй хосгӕнӕндон арӕзт ӕрцыд, уый скусын кӕнын ӕмӕ ныфс бавӕрдта хатӕнты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад сӕвӕрын, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты хосгӕнӕндоны дзӕвгар рӕстӕг фӕуынӕн. Афтӕ ма радзырдта, йӕ зӕрды кӕй ис Къобеты хъӕуы туристон базӕ саразын дӕр. Куысты уыдис 21-ӕй 15 адӕймаги кусджытӕ. 15 адӕймаг куыстой уӕд алы бинонтӕм дӕр ӕртӕ адӕймаг уӕддӕр уыди. То есть 45 адӕймагӕн уже уыдис сыдӕр сӕмӕй сӕруйӕ. Куыддӕр мит батайа, куыддӕр ссыда, уӕд стыр бузныг правительство, президентнӕн школа раздӕр школа кӕсы уыдис. Ӕвсе школамӕ дӕттынч ну радтой йӕ ӕмӕ сложность ӕмӕ уым куы райдайа кусын на вышивала лечебница, уӕд где едном валомын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ авд аст адӕймаг дӕр сӕ бон ӕмӕ ӕхсӕв дӕр уазӕгуаты. То есть уым уырдыгӕй цӕттӕмӕ на хъавджинистӕй джевджини кухня. Цӕрджытимӕ фембӕлды фӕстӕ Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Къуайсайы рынчындон. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта, ӕмхостӕй куыд ифтонг сты ӕмӕ коронавирусы фӕстиуӕгӕн уавӕр куыд у, уыдӕттӕ. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъд. Абон.